Документ тӑрӑх ялта 5 ҫул каяллах ҫул сарнӑ. Чӑннипе вара ҫынсен ҫак таранчченех пылчӑк ҫӑрма тивнӗ. Вӑрмар районӗнчи Шӑхальти ку ҫивӗч ыйтупа Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем кӑсӑкланнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ лару-тӑру ырӑ енне улшӑннӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шӑхальти Чапаев урамӗнче 2013-мӗш ҫулта кирпӗч ванчӑкӗпе вак чул сарса хытӑ силлӗ ҫул тумалла пулнӑ. Ҫакӑн валли республика тата район хыснисенчен 199 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Аукциона Иванов хресчен-фермер хуҫалӑхӗ выляса илнӗ. Унӑн контрактпа ҫу уйӑхӗнче юсав тума тытӑнмалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ, ҫитменнине кирлӗ материал та пулман. Ҫавӑнпа ҫула мӗн пуррипе тума йышӑннӑ. Кӗркунне ҫывхарса пынӑ май подрядчикӑн кирпӗчне известковый щебень пулмарӗ, вара песчано-гравийный смесь илсе Кӗркунне ҫитсен, если эпир туман пулсан, хӗллене кӗрсе кайнӑ пулсан, то эпир исполнение контракта ҫукчӗ и укҫасем бы пиртен илсе кайчӗҫ пирӗн бюджетран, и тепӗр ҫул ҫав укҫана пире памаҫҫӗ. Хӑйӑрпа грави хутӑшӗ сарнӑ ҫул темиҫе кунтанах пылчӑкпа хутӑшнӑ. Йӗпе-сапара яла кӗрсе тухма пушшех те йывӑрланнӑ. Ҫакна ҫынсем ӳкернӗ видео та ҫирӗплетет. Сарнӑ хыҫҫӑнах ӗнтӗ ҫӳле вӑл тӑмпа хутӑшла пулнӑ пулсан йӗркеллӗ ҫӑмӑл машинӑсем кӗрсе тухма йывӑр пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та машинӑсем ҫак кӗтесрех ларчӗҫ пулчӗҫ, ҫуран ҫӳреме пулчӗ. Садике ӑсатмалӑх чухне те хамӑр ҫинче ӑсатрӑмӑр ачасене ҫӗклесе. Ле пӑртӑклах пилчӗ пулчӗ, машинсем ҫӳреймерӗҫ. 13-мӗш ҫулта ҫак ҫула ӗнтӗ пирӗн ҫула питӗ хӑвӑрт сарса пӗтерчӗҫ. Где-то пӗр пилӗк-улт сехет хушшинче шӑкӑр-шӑкӑр-шӑкӑр-шӑкӑр машинсем килчӗҫ, тухрӗҫ хӑварчӗҫ и тикӗслерӗҫ ӗнтӗ ҫулне. Вот эпир ӗнтӗ чӑнах та ҫула кун пек ҫул пулма пултарайманнине пӗлсе ӗнтӗ жаловаться турӑмӑр. Народный фронтсем патне тухрӑмӑр эпир. Ку ыйтупа халӑх фрончӗн хастарӗсем тата йӗрке хуралҫисем кӑсӑкланнӑ хыҫҫӑн кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шӑхальте тепӗр хут ҫул сарнӑ. Ҫапах та ун ҫине пӗрре пӑхсанах ҫитменлӗхсем курӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. Ҫавӑнпа та мӗн калама пулать, пӗрремӗшӗ, ҫак ҫула 2013-мӗш ҫулта тумалла пулнӑ, анчах та паянхи куна 2018-мӗш ҫулта анчах туса пӗтернӗ. Тепре, ҫул сарӑнчӑк ҫул пӑхнӑ тӑрӑх кукӑр-макӑр. Вӑл техника ҫитменнине е специалистсем ҫитменнине пӗлтерет. Ҫапах та ҫул тивӗҫтернипе тивӗҫтерменнине экспертиза кӑтартӗ. Енчен те специалистсем ҫитменлӗхсем пуррине ҫирӗплетсен подрядчикӑн ҫула тепӗр хут хӑй вӑйӗпе йӗркене кӗртме тивӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Мария Никифорова, Вадим Владимиров.